Nanglitum comment pensi neli nipu sudutpo. Athema kardom. Pini nanglitum aphan neli sok nangpaklang ponpo. Ko-ansi keme ma, ko-ansi kelongji ma, nanglitum langtha lapen nanglitum neliphan nangthan iktha. Neli sok ko-ansi bigha along kelong ponji ma, nanglitum sok langra, nanglitum isi idea nangpidun tha je bigha along ko-ansi kelongpo. Lele lang, lahai ke bang sok. Neli sok ke asap o, nana asap o dam nangchet nanglang, kethek pon longji aphan. Oh, habit pik lele la. Monit chelat do-edet ma. Tovar ta dam nusi lele. Nanglitum aphan neli pini nangpaklang ponpo. Neli kachotiki asok. Lapen nanglitum aphan nang-arju ponpo, nanglitum idea isi nangpi ponnon, bigha along ko-ansi neli kelong ponpo. Mo neli long-et aphi mo nati det pen min nanglitum aphan nangthan ponpo. Ko-ansi neli sok kelong ma, nanglitum comment ateng pen chok ma chokche ma, neli mo nanglitum aphan nangthan ponpo. Non nanglitum isi idea nangpi ponnon. Le-etlo, neli ahidi le-etlo. Non nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Neli back camera pensi nangpaklang ponpo. Nanglitum langtha. Neli non back camera use po. O labang kali hu, tiri. Labang kali la. Lake bang sok. Bang sok si nangpaklang pulo. Labang si ne sok mati ho. Oh, dak pen lo ne sok lo. Men pik an lo. Ne sok men pik an lo. Non neli back camera pen nangpaklang ponlo tahan. Neli bang sok nangpaklangpo. Bang sok abang thu ke athe pen athe. Ne sok abang ke arvo angse. Athe abang ke avedet. Chainong le do pusonte arvo ta kam doji. Non ke chainong ta avedetlo. Arvo abang ke kam masi avelo. Asok abang me-u-edetlo. Bang ason ke pamidun thekthedetlo. Bang ateng si klemdunlo. Har pineng puta har pidun, pidunlo. Lapen bap harlu neng, bap ta harlulo. Bang ateng lo klemdun abang ke. Sita kopi ponne. Asok abang si me-u-edetlo. Kopi tong chokdundedet ne. Chokche pen dopo, lasi memedetlo ke. Lalate. Kalite meneng mati. Pen ke chokdundedet koklo. Bang along charlidun thu nangkokpo. Lapu-an vet abang ke chokchedetlo. Lasi memedetlo ke. Non lapu-an vet asok keme ke neli hisap dam-etlote. Neli laso asok ke checholonglelo, bang aphan si pi nangkokpo. Kerot ta dak non la bigha along kerotji ta non, bang pho nai, bang pho pulote nangli, inut along jongsi 250 pulote bang pho along ke tenan poisa damjipo. Lapen ako rotdet ta ako laso asok ta hem chepon thu nanglang. Hem chepon pulote ako inut inut aphan ako hajira pi pulote ako 300 nangpo, lata bang kethom nangpo. Lapen pondet ta ako morna tina lang machine pen. Halata minute along si 20 ne 25 rupees do. Mane pu total hisap-etlote laso asok ke ne checholonglelo, bang si pon lapu. Lasi ako pen mathalote kheti abang ke klemkledet si keme nangnaklo. Athema neli cheklemdun, neli longle sitame neli cheklemdet pen non abang ke kerot lapen kepon morna pi hisap lote ne abang ke asok abang ke chelonglokpo, sita poisa abang ke dam vukvukpo. Lasi ako keklem ta pakomdun heklo. Do-edetlo. Nanglitum aphan nangpaklangpo. Neli ladak pen, ladak an pen keklem, neli keklem area nangpaklangpo. La sok kekrep an nanglitum theklonglo bo. Ho la sok kekrep pen nanglitum lapu ta nangpaklangpo. Lapu ta lapu sok kekrep an nanglitum theklonglo bo. Lapu sok kekrep pen lapu sok kekrep an do-edetlo. Lapen lapu ta, hu lapu-an pu nangkokpo jo. Adi umpan damno dakpo ke lasi. Hu lapu-an pusi nangpuronglo. Sita sok abang ke me-u-et sitame cherot nangkokpo ke. Lapen chelong chelongle noi, hajira sitame pi nangkokpo, parot nangkokpo. Inut inut alongsi 250, 250 kali 300 ta lerok tahai. Non 250 pusi karjulong. Sita 250 sose tahai. 3 lerok tahai, 350 tahai. 350 pulote lake sok keni ke chechodun longlelo bang hansi. Pinang-etpo. 250 pusi sampai chechodun longle. 350 pulote lake abisi lo lake, mane chodunsi longlelo. Lake bang hansi keklem pilo. Pu nangkokpo. Tema non ta, oh, non nanglitum laso asok neliphan comment along nangpachini tha. Laso asok bigha along ko-ansi longpo. 10, 12, 15, 20, ko-an lo longpo. Nanglitum comment along neliphan nangpachini tha. Laso asok neli sok bigha along ko-an longponpo. Lapen nanglitum ke kipu ateng pen chok ma chokche ma mo neli laso asok hem cheponlote nanglitum aphan nangpachiniponpo je neli ko-ansi kelonglo. Lapen nanglitum kipu ateng pen choklo ma. Neli ta sok cherot nangpo non, nini aphi lote kerotpo. Lasi nanglitum nangpaklanglo, lahelo neli soklo, neli ta sok nangkechelang. Neli ta sok nangkechelanglo, lapen nanglitum nangpaklangponphitlo. Me-oi sitame nangpaklanglo. Lahelo. Lasi nanglitum idea nangpitha neliphan, bigha along ko-an longponji ma. Nanglitum idea nangpipon dak jongsi 20, 25 pulote lake ning arongpik alampo. Lapen jongsi nanglitum jongsi 10 pulote neli ke iphu keso kampo lake. Iphu sudutpo. Nanglitum comment pensi neli iphu sudutpo. Athema neli 10 mun pulote ladak ke non sok ador ta ave. Karjulong ateng pen ke mun si 300 pu ne ko-an ne, 300 pulote 10 mun pulote 3000, 3000 ke laso sok ke kerot alongsi damjipo. Chepon longle dak masi bang han pidetpo, parotdetpo. Mane laso sok pakhali longchotpo. Hidi along pen rot longpo, pakhalidetpo. Moning keklem aphan laso sok pakhalidetpo. La-anchotpo. Bang pon lapo. La-anchotpo. Chelongdun-elo neli bang ke. Non kerot nang dolang. Aphrang ta hai kebai dolang. Lapen kepa-e dolang. Chili dolang. Har kevar dolang. Lahai jongsi calculate-et lote kheti bang ke klemkle si kemepo. Lahai matha phui phui si klemdunbomlo. Jongsi mathadun pame, calculate dun pame pulote lake klemkle si kemelo. Tame pu mathadun phui phuilo, calculate dun haihedetlo. Calculate dun pamelote kheti mate cheklemdun haihedetpo ke. Lasi calculate dundedetlo. Lapusi mathadun pu angsong song mathadunlo, cheklemdunbomlo, chodunbomlo lapusi. Methang alongle ke cheklemkle ta upai avedetpo. Lasi cheklemdunbomlo. Neli sok jongsi lason le me asonte neli nangpaklangponpo. Neli lake bang asoklo, nangtum theklonglo bo. Bang asoklo. Nangtum nangpaklangpo. Laso ke neli idea lo, laso sok ke bigha along 20 up kedopo. Neli idea lo. Anta neli sok abang ke neli idea chipi chen un thekthedetlo ka adong kelong ini. Lasi nanglitum aphan arjulonglo, neli sok along, neli per bigha along ko-an kelongpo. Nanglitum comment along paduk unno ketok. Long-o tahai mo. Nanglitum un-an le tok. 30, 40 lason nangtokdunlo ko. Neli ta ning arong apo. Sok longledet sitame nanglitum comment pensi ning arong apo. Lasi nanglitum ketok ahut abang pajum judun paduk unno. Te nanglitum aphan nangpaklanglo, neli kechuti kedun asok. Nanglitum aphan nangpaklanglo, neli ta hidi sok nangchelanglo. Sok nangchelanglo, lapen nanglitum aphan nangpaklangponlo. Ke non aning samlo, hem chedam thu nangpo. Helo ulang hem ta, hidi pen, penang adak ajak dolang. Non chedam thu nangpo, aning samlo. Te nanglitum aphan neli sok, neli hidi nangpaklanglo. Lasi nanglitum comment along neliphan nangpachini tha, neli sok mesenlo ma, lapen ko-ansi longpon ma, ko-ansi longponji ma, ko-ansi longleji ma, nanglitum nangpachini tha. Te pini avideo la-ansi kangton ponpo. Bye.